Yo, what's up my friend? Kembali lagi bersama saya Creativ 1140. Di game kali ini gue akan mainkan game Minecraft Pocket Edition. Gue main kreatif, ayo kita mulai saja. Ini hujan ya. Ini petirnya dari kemarin. Ini gue kan kemarin kan gue udah videoin tingkat tapi hilang, nggak tahu ada yang ngebajak ini. Ayo kita mulai saja iniinnya. Gue main kreatif seperti biasa, gue nerusin yang ini dihapus ternyata guys. Ini kenapa gue duduk kayak tadi ya, petir. Oke guys, ini udah malam guys. Kita nanti aja tidurnya, kita nerusin gentengnya dulu, atapnya maksudnya. Petir guys, sama kayak di Indonesia, di Jakarta ya guys ya. Petir kayak gini guys. Apalagi rumah gua guys di Citerep guys. Petirnya mantap guys. Wifi gua tuh guys sampai sambel. Nggak tahu ya nih kalau di Citerep memang gini. Udah jangan ngomongin di Citerep. Kita main-main kerja, oke? Nih gue terusin ke waktu kemarin guys. Ini foto gue tuh datanya gue min. Gue bukan gaya-gayaan pakai kacamata ya, gue emang min ini. Gue lagi min 1,2 nih guys. Waktu kemarin gue 1,5 turun. Alhamdulillah turun. Karena gue nggak main HP terus, jadi turun. Sorry guys kalau berisik, ini ada adik gue lagi nonton Marsha. Adik gue tuh emang seneng Marsha. Kalaupun dia laki-laki, dia nggak bikin channel. Kalau mau tahu ayo guys kita iniin. Gue bikin 4 kasur. Ini buat gua, ini buat gua, adik gua, ayah gua, ibu gua, oke, orang tua gua. Terus yang di bawah yang kemarin itu buat nenek gua, itu nenek dari ayah gua, nenek dari ibu gua, itu buat bareng-bareng. Buset guys, gua sampai kesambar guys. Wah besar. Guys, lihat guys, petirnya siang hari bolong gini petir guys. Wah, ngomong-ngomong katanya Minecraft tuh mau dijadiin banyak pulau Raja 4 kayak ngomongnya gitu waktu itu gamersnya kan saudara gua. Kalau mau tahu itu Zemato. Zemato itu saudara gue ya guys. Nama aslinya Bang Yuda, tapi dia Zemato. Gue tahu mukanya kayak gimana, mukanya tuh hitam. Oke guys, ini sudah jadi. Oke, kita keluar. Guys, kita bikin dulu ya guys ya. Ada orang ternyata. Itu guys si apa? Zemato ya. Itu Zemato. Emang ngomongnya dia gitu Zemato mah. Tapi kalau di channel emang gitu. Kalau di channel dia enggak gitu guys. Adek gue ini ya. Ini gue pengen bikin tangga, itu tadi Zemato ya guys ya. Zemato itu hitam. Kenapa petir ya? Ngomong-ngomong ya. Ini jadinya gue di sini, oke. Gue pindahin lagi. Oke guys, segini ya.
Oke guys, segini saja video kali ini. Tolong like, komen, dan subscribe ya. Gue sedikit doang nih soalnya gue beresin ini doang. Oke.